Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Гриппен черламъёс шаерамы быдэс кунын сямен ик йыло. Роспотребнадзорлэн ивортэмезъя, свиной грипп диагноз 110 адямилы пуктэмын. Ӧнерчиос сак луыны куро вань улӥсьёсты. Матысь кык арнязэ черламъёс эшшо но тросгес луыны быгатозы. Трос ОРВИен висисьёс но. Арня куспын 10 сюрс котыр адями черлам. Висёнлы юрттэк куазь но шунытэн вирус каньылэн аля. Кышкытлыклэсь утиськон амалъёсты куто пӧртэм предприятиосын. Ижкар аэропортын, кылсярысь, уже куто тепловизорез. Со котькуд адямилэсь мугор ӟырдамзэ возьматэ. Та прибор шаерын улӥсьёсты секыт черлэсь утьыны юрттэ. Асьсэлэн ужан амалъёссы чугун сюрес вылын но. Пассажиръёс нырысетӥ эмъюрттэт татын ик басьтыны быгато. Проводникъёс вокзалъёсысь эмпунктъёсы вазиськозы яке ӝог эмъюрттэт сётӥсь службаез ӧтёзы. Нош кулэ луиз ке, келялозы больницае но. Горький чугун сюреслэн пресс-службаез иворто: таӵе учыръёсы билет уз ышы, со понна кассаын штамп пуктоно. Ижкарысь ЖКХ возёсъя юанъёс выльысь ӝутэмын вал аппарат кенешонын. Шуныт нуись гумыос вылын пасяськон учыръёс кӧснуналэ 22, нош арняе 30 пусъемын. Соин ӵош ужъёс уен-нуналэн уг дугдо. Элькунлэн тӧроез куриз: тыршоно али сямен ик, бригадаослэсь лыдзэс кулэстоно ӧвӧл. Соин ӵош ватсаз на: коммунальной ӧрын кылдэм югдур понна янгышамъёслы одно ик кыл кутоно луоз. Элькунлэн тӧроез пусйиз на: шуэрес учыръёслы дась луон режимлэсь куштӥськыны вазь на, ужано ваньзылы. Туннэ югдурез тупатыны юртто спасательёс но. Пётр Фомин вера: 10 нунал куспын авариослэн лыдзы 200-ысен 60-озь кулэсмиз. Тыршо 55 бригадаос. Соин ӵош улӥсьёс компенсацилы куриськонъёс гожъяны кутскизы. УКСлэн Москваын интыяськем кивалтэтэз вераз: котькуд заявление судэ вуттытэк эскеремын луоз. Холдинглы юанъёсыз вань элькун кивалтэтлэн но. Герӟаськемын со, валамон, гумыосты воштонэн. Они говорят, что необходимо 400 миллионов ежегодно вносить для того, чтобы отремонтировать все сети. Это нам надо примерно 4 миллиарда, это 10 лет. Мы с этим сегодня не согласны. Мы говорим, что давайте в 2016 мы вложим не 400 миллионов, а 800. Сумма такая есть. По крайней мере, есть она у города и есть у них. Югдур вуоно арын но туэлы укшась медам луы шуыса, огкыл шедьтыны кулэ матысь дыре, пусйиз Александр Соловьёв. Аппарат кенешонын ик МЧС-лэн кивалтӥсез Пётр Фомин шараяз Кез ёросын пусъем шуэрес учырез. Татын люкаськем лымылэсь но йӧлэсь секталазэ чидатэк гидлэн липетэз куашказ. Со вакытэ фермаын 121 кунян вылэм, куинез соос пӧлысь быризы. Гырон-кизён ужъёс кутскытозь ог куинь толэзь. Солы луыса гурт возёсъёсысь гаражъёсын уж пӧзе. Механизаторъёс корт валъёссы котырын уен-нуналэн бергало. Техника тросэн выльдӥськоз шуыса оскон ӧвӧл. Озьы бере, вань кужымез сётоно вужзэ выльдыны. Пичи Пурга ёросысь Уром гаражын ужась Николай Николаевлэн быгатонлыкъёсыз али туж но туж кулэ. Со уго слесарь но, токарь но, сварщик но. Уж туж трос. Оштолэзе вань техника эскерон-чакланэз ортчыны кулэ. Дыр трос ӧвӧл ни. Нош тракторъёс вужмемен котыразы кык-куинь арняен бергано луэ. Туж ик выль ӧвӧл ни, вашкалаын, быремын. Выльзэгес кулэ басьяны. Техникалы ёзъёс дуноесь, верало мастерскойын. Соосты басьтыны туэ гинэ возёс 2 миллион манет котыр быдтӥз. Нош выль тракторен воштоно ке, солы но дун инбамось кадь вылӥын. Кылсярысь, «Беларус» миллион манетлэсь ятыр сылэ. Соин трактористъёс кема аръёс ӵоже ужам техниказэс ик дасяны тыршо. Дасяськом умой, настроение умой, посевной ортчытом, надеюсь, что умой, вовремя. Киясьтэк, маратэк шуом. Главное, чтоб тазалык луиз ке, это, уж но нормально, но главное, чтоб здоровье, тазалык. Оглом ёросэз басьтоно ке, выльдонэз кулэ карись техника ӝыныезлэсь ятыр. Воштоно 66 процентсэ, верало гурт возёсъя управлениын. Туэ басьтыны чакламын 20 трактор. Но та малпан бадӟым юан улсын. Уго миым экономика югдур капчигес вал ке но, басьтыны пӧрмиз куинь трактор гинэ. Техникаез басьтыны али юрттыны кулэ. Тросгес субсидия, наверное, сётъяны кулэ али хозяйствоосы. Наверное, дунъёс туж бадӟымесь. Та асьмелэн кин поттэ сельхозмашинаос заводъёслэн, сое но чаклано дыр. Со слишком трос, потому что дун будэмын. Вот. А запчастьёс, соос кыӵе ке но небытэсь, воксё ужаны уг тырмы со срокъя, шуэм сямен. Туэ элькун бюджетысь выль техника басьтыны 170 миллион манет висъяны чакламын. Лыдпус тырмыт ӧвӧл, верало гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министерствоын. Но соин ӵош мийымен ӵошатыса, лыдпус бадӟымгес. Туннэ валамон одӥгез: бусыосы туэ азьвыл аръёсы сямен ик тросгес выльдэм техника потоз. Соин возёс мастерскойёсын матысь кык-куинь толэзьёссэ уж пӧзёз. Лена Слесарева, Светлана Буланова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Гуртъёс кудӟытӥсь юонъёстэк» — тазьы нимазы элькунын кутскем вожвылъяськонэз. Сое радъясь Удмуртиысь нылкышноослэн кенешсы. Конкурсэ пыриськись тужгес но сазь гуртъёслэн но черкогуртъёслэн коньдонэн премия басьтыны луонлыксы вань. Удмуртиысь нылкышноослэн кенешсылэн кивалтӥсез Зоя Степнова вераз, вожвылъяськонын гуртлэсь пӧртэм улон ӧръёссэ чаклалозы. Нырысетӥ интыын тазалыко улонэн герӟаськем ужрадъёс. Палэнэ уз кельтэ семьяез но, шуг улон учыре сюрем адямиослэсь лыдзэс. Элькун кивалтэт ӵектонэз умоен лыдъяз. Конкурслэн йылпумъянъёсыз тодмо луозы ар пумын. Вормисьёс 100 сюрс манетысен 200 сюрсозь басьтыны быгатозы. Та дыре вожвылъяськонэ пыриськисьёслэсь куриськонъёссэс возьмало. Ортчем ар куспын гинэ шаерын 400 улӥсьёс син висёнъёсын курадӟыны кутскизы, соослы инвалид группа сётэмын. Шугъяськытӥсь статистикалэсь лыдпусъёссэ шараязы эмно-санитар экспертизая бюроысь ӧнерчиос. Ӵемгес пумиськылӥсь диагноз — глаукома. Инвалид группа сётэмын 200 котыр пенсие потымтэ воргоронъёслы. Ӧнерчиос пусъё: тужгес но трос син висёнъёсын черламъёс Кез, Юкаменск, Алнаш но Эгра ёросъёсын. Эмно-санитар экспертизая бюро та югдурез син азьын возьыны куре. Вераны кулэ, элькун кивалтэтын нимысьтыз группа кылдытэмын. Ӵапак со висёнлэсь алян мугъёссэ шараяны кулэ. Ортчем арез оглом учконо ке, мийым гинэ шаерын 7 сюрс улӥсьёслы инвалид группа сётэмын. Ӝыныез котыр со пенсие потымтэ адямиос. Висёнъёсъя азьло аръёсы сямен ик нырысетӥ интыын пыктос висёнъёс, кыкетӥын — вирсэр черъёс, нош куинетӥ интыын — сӥль, вир но лы висёнъёс. Дышетон удысын куинетӥ арзэ ини «Электронная школа» ӵектос пыӵатӥське. Каръёсын сое рос-прос уже куто ке, тросаз гуртъёсын уж лябгес мынэ. Ӵектослэн одӥгез куронэз — электрон журнал кылдытон. Можга ёросысь Пазял школаын электрон журналэз куарусён толэзьысен нуо. Нуналлы быдэ отчы дышетӥсьёс уроклэсь пуштроссэ, четверть но ар ӵоже оценкаосты, дорысь ужез пусйыло. Нош электрон дневникъёсты но книгаосты школаын ужазы уг куто ай. Компьютеръёс лябесь ини милям, скоростез ӧжыт, зависать но каре, и тоже вот туж дыр кема пуконо соин но. Гаджетъёс одӥг-одӥг кутӥсько но туж шер ещё. Тоже уг куто, интернет уг куты, любой классэ кутэмын милям сое уг лу. Wi-Fi ӧвӧл, ляб кутэ. Удмурт лулчеберетлы сӥзем нуналъёс ортчизы Марий Элын. Бадӟым Карлыган гуртысь школаын но культура юртын удмурт егитъёсын пумиськон-кенешонъёс, адӟытон но концерт радъяськизы. Элькунысьтымы делегациын вал «Мынам Удмуртие» телеканалысь журналистъёс но. Бадӟым Карлыганын тупаса уло поръёс но удмуртъёс. Школаын кыксэ ик кылъёсты дышето, крезьгуръя ансамбльёсы пӧртэм калык кырӟанъёсты но эктонъёсты быдэсто, нылпи театр кружокъёсын удмурт кылын возьматонъёс дасяло. Кыӵе шулдыр туннэ, Миша, тылобурдоос шедо. Вова, асьмеос вунэтӥмы, ми губи пичиськом ук, ойдо, чаляк утчалом. Ойдо. Пинал актёръёс удмурт театрысь вуэм ӧнерчиос азьын ужзэс возьмато, дунъет, дэмланъёс куро. Удмурт лулчеберетлы сӥзем нуналъёс улсын Удмуртиысь вуэм делегация пӧртэм ӧръёсъя пумиськонъёс, мастер-классъёс радъяз. Егитъёс пото регионъёсы но ортчыто егитъёслы сӥзем пӧртэм площадкаос, мастер-классъёс, тодматсконъёс, куке тодмато тужгес тунсыко егитъёслы сӥзем проектъёсын туннэ нуналлы. Озьы ик егитъёслэн адӟытонъёссы, егитъёсын концерт но озьы ик, ну, сыӵе позыръяськон, удмурт позыръяськон. Егит журналистъёс газет кылдытон бордын тыршизы. Нимаз вераськон мынӥз туала удмуртъёс, культура сярысь. Котькуд мылкыд карисьлэн вал луонлыкез пӧртэм калыкъёслэсь эктонъёссэс но дышетыны. «Эктон корка» студиысь артистъёс котьку сямен котыразы трос адямиосты люказы. Туж кельше, калыклы туж кельше, пиналъёслы туж кельше. Со, малы ке шуоно, ӟучен верало, объединяет, ӵош каре калыкъёсты, тодматэ выль эктонъёсын, выль движениосын. Карлыган калыкез удмуртлыклэсь палэнскемын шуыны уг луы. Тросэз, тужгес но егитъёс, нунал ӵоже трос выльзэ, тунсыкозэ тодӥзы. Пӧлазы Удмуртиен кусыпъёс возись егитъёс но вань. Дмитрий Яковлев, кылсярысь, интернет пыр тунсыкъяське удмуртъёсын. Анфиногенов отын, вот, Тимерханова, мон соослэсь кырӟанъёссы кылзӥсько, нош чертисько, мар соос гожъяло, ачим ещё Шундыкаре ветлӥсько, ньылетӥ ар ветлӥ ини. Отын вот адӟисько, кызьы уло удмурт егитъёс, нош малпасько, мон соослэсь этот, урод ӧвӧл, сыӵе ик мон. Ужрад йылпумъяськиз концертэн. Удмуртиысь артистъёсты учкыны быдэс гурт люкаськиз. Выль адямиосын тодматскыны, выль кырӟанъёсты кылзыны. Милемлы ваньмыз умой потӥз. Ваньмыз умой. Но эшигес потӥз. А ещё пуксёмы. Кельшиз, молодцы, вообще быгата. Кельшиз, кельшиз туж, базынто луэ тӥледлы. Новый стилен выступать каро ини. Совершенно другое, ми пересь, уже восприятие другое. Со ведь туж, это самое, молодёжным, ну, туж кельшиз. Россия улосъёсын удмурт лулчеберетлы сӥзем нуналъёсты радъян таин уз йылпумъяськы. Толэзь ортчыса Татарстанэ потаны чакламын. Нош азьвылгес делегация вуылӥз ни Башкортостан но Пермь шаерын улӥсь удмуртъёс доры. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом котьку сямен ӝытазе. Ӟеч луэ.